Para lok para jor ngip nang sau bhai phi baro shakne ga channel chungi hakane ga video ngin wan ra shapi ye khana tang khun kasi shafang umushi barus im shisin usim ula bitar tang e ya uwe umushi ula ai ka hukum ya u bade ban khang khardep shi sindon ya kedukan jong u ngan le kumno ong umushi ubam bana yak kabalajia ngahap ban kongu yak hukum jong u kumta lo sedang no dakabalik tho ding yap batwan di yaki hasnong namar ba ulong ba pikir bat ubam jubam cudi uyo kapesa kababiang ban pendap yak jinon kam jong kaying kasem barok kwe hakawe kamit usim lakwa bantip kabalajia bat une umushi usim la riam yalade haki jan ki ba pher bat ula lejwat chaka samit haying jongu umushiru ula khwats ngabha ya u bat ula ai kabam kadi kaba pura hap deng kejingya thu khana mushi ula kren khnyom persya ya usim umushi namar umtip ba uta bawan samit haying jongu udehi usim ula khnyom kumne usim ayu bakum une upa khang yak dukan jonga klem daw hatu utmu wan penyap thangan penyap jing it mo yaki khun jonga hanre ngadon kikti kikjat bat menta nga sulai thwa ding yap kumta nga sudap bam hi ula pengkut hadin bala de bam kilathia no hala kicingthia dang step perngap usim ulami nakaying umushi ula ai ka hukum ya u ba umushi uday banwannya kendu ya u kapap ayu kabakum kane ula khnyum wei brew menin upha khang kherdep ya kedukan jonga mentapat unle ayu yanga upha wan ndaw la poy khmat kaying usim ula hukum ya u banlong unong ap jingkhang ula ai kawe katalwar bat siriam kijingriam sipai umushi uba jumlin bantre ban kata ula sus ngaup tai kaba susang baro si sengi ula se kawe katari bar ula shna talwar da uding kabakum kajong usim hithik ha kapor janmit usim ula pha no ya u ban lek phai no shalaying klem si ruem kumno ngan lek shalaying la perkhat umushi ngan bam dak menta kasngi hadin ba la perkhat kalasyo ha kajing mut jongu ba unthep dak talwar ding hapo jong kasop bat undi no ya talwar usim hayo khnang ba unyo ban thit jing thit yala de bat yakikun hakata kamit usim kum uriu phla ulawan pan ying basabyang haying umushi namar ukwa bantip ayu umushi ule bat kumno usnyaw yakata kejinglong nong ap jingkhang umushi ru ula khwats ngaw bha ya u bat ula ai kabam kadi kababiang anda kilaya thu khana yakane katai khaddu umushi ula ong usim bij ayu bakum une nalor ba upha khang kherdep ya kedukan jonga upan long pat yanga unong ap jingkhang oba klem siu bai sngi berkhat kumno ngan im hanre pitip kumno ngan le asna da katalwar ding pat hep hapo kasop katbai katalwar usim ngadi hayo banda kata kapisa ngathit yakane kabam kadi baro usim thalngang umbana yakata ngan le ayu bat katalwar ngamdon kam ban khraikli yano ro ula penkut da kabar khis ngobha sadhai kumba ule mensua usim hagata ka step ro umi dang step ngap ban lek no shala kaying sim hadin katu kanisngi usim mulayo ya umushi ba wan ap jingkhang
Ulapu samrki webriu halade. Menta kasngi ngan hikai yau laong usim. Maria rong haying bisar. Usim ulapa khot ya we usakri. Batang surung. Ulakan head yau badjerain. Udah sempat klaim jing isnai. Kun ka syukur, kun ka mendiri. Ula berten. Khot yau nang ab jengkang kumne hi. Ula hukum ya we pat usakri. Nang ab jengkang. Kraya ka kli jong une umendiri si sendan. Unang ab jengkang bapli. Ula kerpat ya usim. Sim kenrat ngababan map ya u. Ngangej semut kebasniu yapi. Lese usu bakla. Krai kli si sendon lem kumta kakli jong me kan hap hamadan. Ula berten ya u. Unang ab jengkang bapli unle kumno. Ula syuk penhiar mensim jalan bat ula ong. Lada usakri jong kisim sim le kano kebabakla. To ay bakane ka talwar kan kela talwar ding. Usai artat ya ka talwar. Bat umay ya kerendang jong u. Hendre kata ketalwar ka kedia ar lengkot. Baro kibay don lang hangta. Kiladap da kecing lengok lengain. Bat kim nang kren isu. Usim ru usa hak umdom ka lengok kumno enle bat une umusi basenti. Ula dem berjai dem perkat. Hendre yo jubab ru. Ko musi laong usim. Tok hilit no bat pli la kadukan kumba mensua. Uno ba pentut yame nadin nang ne. Unsiem hakasajah kepertei. Umusi udem arti. Nguan bat ulej pai no shalaying. Ubriu ubakmen. Utar laki seni bat usuk laki juti. Bat imsuk imsain pahu pahai hadu menta meneh.